Sikwensambulo. Aseta ngaphambili make Dlamini ulalikhele akusiko ngathi kungaNkulunkulu. Kaningi incekade yenkosi sakhuluma lamuhla uthi akunenzaba akunenzaba akusiko ngawe akusiko ngami. No wonder the heroes and the heroines in the Bible went through stuff. Ekugcineni kwako konke baphuma bahleka. Noma bebakhalile kwakungesiko ngabo. Etikhatsini letinyenti uNkulunkulu utakufaka esimeni angakutsheli leni. Kuke kwangena Hana lesibeletho savalwa nguyena lo Nkulunkulu. uNkulunkulu like David wampha le understanding yethi chubeka uthandaze kimi. Chubeka wethembe mine kungami akusingawe yehana. Ekugcineni kwako konke Hana uthandazela umntwana wemfana. uNkulunkulu funa umprofeti wakhe. Akusiko ngawe. No, it's not personal. Waku-understanda kahle Jobe. Wathi ngeda ngingenalutho ngiyawuhamba ngingenalutho. The sooner we understand that one, sawukhona kuphila sikhonse endleleni yethu yokumkhonda uNkulunkulu. Kanengi make mthethwa uthi akusi akunenzaba. Your will, O God, and not our will. We have found ourselves etimeni tinye ngesikhathi for a long time sithi khanza sisesimeni sinye. Hleze sitibambelela ngalokudlaba. Nabe singaphakamisa emehlo sibuyisele kuNkulunkulu. Kusiko ngawe. Kude inkhatimulo kuze uNkulunkulu akhatimuliswe ngalesimo. He could have probably sent a word. The Bible says he sent his word and healed his people bagejwa kufa. But walile kuLazarus umvumele ukuthi angene ethuneni. So that those lebe bavile ukuthi ugule wafa wangcwatshwa. Baphindze beve ukuthi Jesu ubuyile wamvusa. 48 I mean 38 years by the pool of Bethsaida. That's where the man stayed. 38 years. Ingilozi yesimakadze nayehla ilitamatamisa lichibi abengakhoni kungena ngoba bebemangceleni. Bavumele bakwengcelela kusiko ngawo. Kusiko ngawo. Nafika Jesu ambuta njani? Uthi hawu bayangengcelela kude lo ngangifaka echibini. Uthi Jesu uthatha lihlaka lakho uhamba. Labahlangana naye endleleni bebafakaza lendzaba mani make mthethwa yekuthi akusiyele bekahlola hlala lapho. Bekungasiko ngaye. Bekuthi indvodzana. Bekuthi uNkulunkulu akhatimliswe ngalesimo. No matter how painful it may be, kususe kuwe. It's not personal. Awukaloywa ngumuntu, awuzondwa ngumuntu. The Bible says in the book of Numbers 23:19, uNkulunkulu akasiwo umuntu uthi angaqale ma baphe amandla labakhathele leni ngoba kusiko ngabo kungami mina uNkulunkulu ngifuna bachubeke. No weapon fashioned against you shall ever prosper. Nalo lonke lwimi lolukuvukelako uNkulunkulu continues to condemn it. Uthi lena ngiyona inheritance lokhu ngibona kukuvikela kwakho. Allow them to hate you. It was never about him, it was about God. Bowungacabanga ukuthi nasaphumile emgodini asathengisiwe asahlele ejele sebamkho kumbe uyawukhunjulwa ngiloya umkhanze ejele azange kwafuneka kubhudze Faro lengephandle because it was never about him. Amen. He's put in the lion den. No, akusungaye. So that nakaphuma tingwenyama tingakamudli, ushintshe ireligion yakulendzawo lakuhlalwa kuyo. But God again must use us. God again must use you. Now for an age of coming to the front to kneel, gijima angakathandazi makedlamini. Now for an age yokuthi, "Nkosi, thank you, this was mine. Thank you, Lord, I needed this, I needed to understand this, I needed to hear it. Nkosi, bengisolo ngicabanga ukuthi kungami. Lord, thank you, it's not ngami, kungawe. Nkosi, ngisite." As we continue to close our eyes, imihla yonke thina, our eyes are closed, sikwenza. Oh, Moya oNgcwele. Yes, Lord. Imihla yonke, imihla yonke, siwenza mkhulu. Awukodwa Jesu. Mkhulu wena Jesu. Kodwa Moya oNgcwele, siyabonga. Siwenza mkhulu. Imihla yonke, Jesu. Imihla yonke. Yes, Lord. Siwenza mkhulu, siwenza mkhulu. Imihla namalanga, imihla yonke. Siwenza mkhulu, siwenza mkhulu, siwenza mkhulu. Bayethe, bayethe, Jesu. Imihla yonke, imihla yonke, Jesu. Siwenza mkhulu, siwenza mkhulu wena, siwenza mkhulu. Imihla yonke, imihla yonke, siwenza mkhulu, siwenza mkhulu, siwenza mkhulu. Sethembe wena, sethembe wena, sethembe wena, sethembe wena, sethembe wena, sethembe wena. Awungasisithathise endleleni, awungase wasishiya. Ingakho sethembe wena, sethembe wena. Blessed be your name, O God. Blessed be your name. Blessed be your name. Blessed be your name, Almighty. Blessed be your name, Jehovah. Hey. Moya oNgcwele, siyabonga, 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 siyabonga. Ay, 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 ay. Jesu, sethembe wena. Eh. Sethembe wena. Our Father. Sethemba wena Nkulunkulu wethu. Sethemba wena mnikati mandla wonke. Emandla onke akuwe, emandla onke angeakho. La sikhathala khona Nkosi sathi kahle ukuthi wena ufike usiphakamise. Nanamhla emini uNkulunkulu wethu longcwele siyatendlala phambi kwesihlalo sakho semusa. Father God, your word says, let everyone who is weak say, I am strong. Let everyone who is poor say, I am rich. Let everyone who's blind say, I can see what the Lord is doing in my life. Sithatha lolo hlangothi Nkosi kulesikhathi noma singaboni lutho with our physical eyes. Abengaboni lutho Elijah, abebone lifu lilincane ngangesandla, kodwa wayiva imvula le ithwele kulelifu. Nathi Nkosi as a church, noma physically kukuncane, noma physically kusidepressa, kodwa siyamemetela, let your will be done, oh God, upon our lives. Impilo yethu Nkosi siyibeka etandleni takho. Qhubeka Nkosi usiphathele yona. Siyavuma babe, sezamile kutendela, sezamile kutibambela. Akabongwe uNkulunkulu longavumi nathi. Siyabonga Alpha, siyabonga Omega. Nembala usathi kangcono nanamhla emini babe. Continue and be in control in our lives. Sisusa emehlo ethu from what we are seeing. We focus upon you, oh God. Painful as it is, siyala kukwethwala ngoba live lakho Nkosi lisethembisile lathi asilahlele tinkathato tethu kuwe wena Nkulunkulu utawusithwalela. Siyabonga babe nalamhla emini. Father God, you've spoken to us so beautifully. Nembala Nkosi nalamhla siyefakaza. Uzange babe ubite bantu bakho ungabe usakhuluma kubo. Siyabonga babe kukhuthazwa ngalendlela. Nembala uNkulunkulu uyaphila. Nembala wena kawehluleke. Besolo simangele ukuthi usho njani kuIsrayeli kunelwandle embi kwabo. Wathi abaqhubekele phambili sesiyati. It wasn't about them, but it was about you, oh God. Kungako kuze kube ngilamuhla siyamemetela kuthi wavula amanti bahambe emhlabathini lowomile. We look up to you, my Father, nalamuhla etimeni tonke letisembi kwethu. Yebo ukhulumile wathi asimemetele sithi tintsaba tiqukuleke tibe elwandle, but ifaith yethu along the way ihambe yaphelelwa ngemandla. Thank you, Father, for strengthening our faith. Thank you, God, for resurrecting our faith. Thank you, God, kusivusa labe sesilambe khona salala khona. Siyabonga, oh God. Thatha lonke lidumo Nkosi nalamhla emini luke lwakho lokufanele. Bayethe Jesu. Ngegama lika Jesu. Siyabonga. Bless your servant, my Father, lokhulume ngayo. Sivikelele yena, sibusele yena. Siyabonga Nkosi. Busisa umyeni wakhe, busisa abantu ababo, busisa Nkosi imisebenzi yabo. Busisa Nkosi konke labathinzelana nabo. Lokhu lokukhulunyiwe nalokhu lokuhlanyele Nkosi kuwinini. Siyakubiyela Nkosi, the devil has no access to it. We are yet to reap more fruit. We are yet to enjoy babe linanzi lokuvela kuwo. Nemphala God. We shall test your goodness in this land of the living. None of us shall die miserable. None of us shall die singakuboni Nkosi ufulfilla livi lakho babe. Continue to manifest your way. Siyala babe wethu longcwele egameni likaJesu kuba Bayethe Jesu. ehluleki namuhla. Siyala uNkulunkulu wethu kuba ngemagwala. Siyala babe kulwisa intsandvo yakho. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha lophilako loyinkosi. Siyema babe uthinte wena thine singebancobi. Ngoba wena uNkulunkulu wancoba ekucaleni thine siyintalelwane yakho. Sitalincoba lelive babe egameni likaJesu Kristu. Akunandzaba babe kuthe ekuphileni kwethu kwentekani. Akunandzaba Nkosi ukuthi sihamba emantini laphilako. Akunandzaba Nkosi ukuthi sihashulwa. Namuhla akusiko ngathi. Bonile babe silibandla lakho ukuthi siyawudzinga lo mlayeto. Siyema babe lamuhla ngesibindzi. Sethemba wena Nkulunkulu wenkhatimulo. Sethemba wena lomdzala Bayethe wetinsuku. Jesu. Sethemba wena Nkosi lobukhona ekuqaleni. Umhlabathi ungakasekelwa. Sethemba wena sonini nanini. Sethemba wena Nkulunkulu wekuphila kwethu. Sethemba wena Nkulunkulu wesindziso yethu. Lokusetimpilweni tethu Nkosi akuyeteli kutosibulala. Kajakutele kutsi emandla akho nenkhatimulo yakho ibonakaliswe. Qiniso lonke babe lithi sekwentekile konke tawukwenta konke losithembise kona. Athi babe lokwati kuhlabelela kusiko kutsi livi lakho lelilungile. Ngegama likaJesu babe siyabonga. We give you praise, oh God. Ngokukhuluma kwakho etimpilweni tethu. We give you praise. Siphe Nkosi emandla lesiwadzingako. Ngoba sichubeke sibeketele etimpini tonke lesibhekene nato. We need the strength, oh God. Ngamunye ngamunye wethu. Father, we thank you. We thank you. We thank you. Baba siyabonga. We give you praise nasemini yasenza mama. Nkosi awukhawuli kusimangalisa. Siyabonga moya ongcwele. Qhubeka babe usibiyele njengelibandla lakho. Nemambala sisenhlitiyweni yakho wena lomzala wetinsuku. Wena Nkosi losiphakela ngekubona ukuthi ngalolu suku silambe ngakuphi. Wena Nkosi losiphakela ngekubona lihlangothi lesishoda kilo. Siyabonga moya ongcwele chubeka ube muhle kithi. Siyatilahlela ebukhoneni bakho Nkosi. Singayaphi nasisuka kuwe. Siphe amandla moya ongcwele. Ekuchubeka sikwethembe nakalokhu ngoba letimo letisembi kwethu tiyasenda ukuthi silahlekelwe lithemba kuwe tiyasenda ukuthi sigive up kuwe siphe amandla nanamuhla kukwethemba moya ongcwele siyakwethemba Nkosi sukela ngalesikhathi sethembe wena kude lomunye Nkosi longashintsha letimo ngaphandle kwakho sethembe wena siyakwethemba babe ngemakhaya ethu siyakwethemba babe ngemishado yethu siyakwethemba ngebantwana bethu babe siyakwethemba sikwethemba Nkosi timo tingavumi sikwethemba Nkosi singabona embili sikwethemba Nkosi sikhuthutele bumnyameni Ngeja Nkosi siyakwethemba sethembe wena babe ulithemba lethu laphakadze asinaye Nkosi lomunye lesingamethemba ngaphandle kwakho siyakwethemba Nkosi ngegama likaJesu siyakwethemba siphe amandla Nkosi egameni likaJesu Kristu lophilako loyinkosi. Father, we thank you in Jesus' mighty name. Asimshayele intandla uNkulunkulu bazalwane.